Thank you po sa pagpapaligid sa mga bisita, mayami din yan. Good family, mga sa pamamayan ni Sir Lito, ang secondary pa lang sa sunod, saga. So, sa gabos pong mga pag-iriba ko sa LGU, sa pamamayatang sa tuyang BC Alcalde sa Sanggurang Bayan, gabos na department heads, mga katuwang nagpakaray kami yung sa tuyang dekorasyon, lalo-lalo na sa engineering office, mga staff na nagtarabang-tabang, para mapakaray ang sa tuyang okasyon ngayon na Christmas, lalo-lalo na sa tuyang mga finance marriages, sila po nagtuwang-tuwang para mahanapan kami mundo. Hindi sa to yung mga aktibidades na po nagtanong ng hapon. So, sa liwat, ako po nagpapasalamat sa satuyang kooperasyon, partisipasyon sa mga activity ito. Lalo-lalo na po sa mga kakian na talagang yaon man ang siyang partisipar sa mga magurang talagang nagsusuporta naman po sa tuyang mga kakian. So, kanakaging panahon ay kanakaging taon po, magayon si sa tuyang dekorasyon din, si gastos na darda ko lang man, pero nakakamundo tayo nagyan kitang kalamidad. Isa na pagtarabang tabangan tayo ipangaji na dahil naman kita lugod agyan paling siring na kalamidad ng nakapaskuhan. Sa paagi po kaya kang pag-asa, sabi nila, igwapang saro o duwang bagyo na pwedeng mag-agi sa tuyang lugar. Ay sana po, ang sabi ko yan sa surubahan, kung igwaman, mag-landfall sa dagat. Iya po. So sana nga kung ma-landfall sa dagat mo talaga, bago na po din sa tuyang lugar. So sa liwat, ako po nagpapabot ng advance Merry Christmas and a prosperous New Year sa Satuyang Gabos. May padagos naman po lugod ang Satuyang na itanong na karahayan sa Satuyang komunidad ay sana padagos pa po ining magtalubo sa pagtatarabangan tapog Gabos. Sa mga aki, sana maging example po ini na ginigiribo talibi, tanganig pag-time naman indo, kamo man po ang mapadara sa mga aki sa masunod na panahon. Sa liwat, salamat and good afternoon.